Somebody shout hallelujah. Somebody shout praise the Lord. Give me a J-E-S-U-S. Who's your master? Who's the King of Kings? Who's the Lord of Lords? Who's your Savior? Who's your Redeemer? Hallelujah. Let's walk by Tetebu, Satani, let's walk by Manu Maloya. The name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Let's walk by Inga to Maule Yatu and Leafiaf. Maule Ayman Fata Vayo Matu Tangata Talofa, Victoria, Napon, or La Sole, two of the Upper Basso Mobile. Amato Talanope, Satani, Marona Malo, and Meshoan and Alwema, or Fatino, Olanga, or Tuplanga, and Meshola Langi Atoa. Talfa Toila Fauma Legia Matala, I'm a Failoi. I want to know Yamatola Tua. The city of Malosio lay the Tolu Yamatona, no Leo de Langi, or the Swafa City Swafa Malava, or the Swafa Yesu Cariso, the Tatabua Satani, and Solite Moni, because there is power in the name of Jesus. There is victory in the name of Jesus. Give another clap offering for the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you so much, Holy Spirit. Talo faunga ya wao ai na upule tu le fiaf. Talo le ngata la utarbo nei mai se foi la to mai mo mai lungo pena te failai. New Zealand, Australia, mai for America, Hawaii, America, Samoa. So se ta fora le langi o mai mo mai o mata tua. Yo tele mano la upula fora na nei po. O te matua ba oia você na nga fala belave satani le falo molongo. Ai mai so le focus for concentration o tangata. Ile swafo Yesu Kristo te patrulina satani. Ave ese ulima mesa o maruenga imafo fanga mesa monatu pilifilima. Iloto o tangata. Ile swafo Yesu ma do tino mata umanu malo ai ono Yesu Kristo. Ono Yesu le mata wo le malawa tu langa le fana le tua. Amen. Ia le tua. Patalon for tangata le tafa. Welcome back. Malol fa malos. Patalo fa ito FCD o amoy oy o seki oy. Are you okay? Patalo mo lo awa pe o na ilbasol mo vai. Sa ilbasol o tia. Si ke lungali masay kau kilo ko fengal ka komela la fa. Si ke lungali merwang lang ilbasol mo vai. Iya leli. O jelo le basol mo vai le sa fa tino le ngalwenga ole fa sa tonga. Deliverance from the power of demons. Satan and his demons. O ngaluenga satani mai solo na malo. Mai foringa mai sa fa tino tato pulu kalame le baso mo vai. Pe walanga langa ai foi makemongi. Inisio tangata sa fa peona batu le ofisa mo mai te moni leva yaso. E foi se mai relate me ka kemongi ole. Abaku nga ukai. Ya sol vai yaso ngai. E matu e fa pe alu ingorbe. Once no e fa kingo se ngaluenga makam foi kulima. Fa sa loto tangata mai ngaluenga sakangi molongo malo. Ia onga surulo foi lo sakangi su SME ai. Se si fale wa bango e sa wai. Ta tola yele mai vaso mo vai. Lela me i pe lungal tatung taup. Ele tal tonunga e ke mongi fiu e kuri aku ele sang fafo. Oi foi le mai mo mai le tato por clame le fia mai se lo upo le tua ya tata belo loto. Tato foi el pone i fa mo mole. Au ngai kama lo ke fongi. Pa wala le me langa lela focus ka kum ka upo le ta u me ya le fa. Au bra ka lango me enru me le lo langi. E ka fila lo ke fongi. Aki kilo langa lela fa ngalunga. Take notes. Pa wala me fa ka ngai fa ngai lo ke fongi record my voice. Al me fanga le fayau sa ve unga Instagram ma usa ve unga TikTok ma usa ve unga le upo le tua e le ngala ai vai fa fati nongo ngaluenga al baso ma vai e ia ke mongi kuria ku sa fafo e foi ke mongi kuria ku fa longa e foi ke mongi fiu kuria ku la mo le ko ngor kaka. Ele fez fafo. Ele fa pela o vai le mano sua for Yesu. But there are areas e mana o miel sa saio. Peste pe ava e lungo surface.
Ia pe anveio pe whailoa. Sometimes if you mau sa all strong man la ngofo kur ke mongi malosi dia. E mafua yung kurioso is kamay ke mongi. So mafailang akuri ke mongi laiki. Kaya kilo melana ora basa mawai ma lord ti Apollo e piko ilunga sa kangi. Principalities, powers, rulers of darkness. Mekao demons in the wickedness, more wicked places. Mo ke mongi ngai kamangingi ia ke lenga fia to chelo tatou. Aila ke me kuri kuai. Elanga langa kamangingi ia le mawar ka maklapo ole ka oku. Falonga mai la, ole mafuanga nga. Pei foringa nga mingoyos ka mai ya oi. Ai koi fo ia lang salakas. Nga kuri las malele, ai ka mo mai fo ilas ko ha. Masio lima ma karkarianga ma kangi ma kabale. Ako fo ye ku ole fama walunga kas. Ole pepelo akas. Ole muimui akas. E foriga mai la. Ele isaule fa for ke mongi malos. E kawo fo na fama mole ko misi mas mole la ngala sa unga ya ko na maka upura. E lo ke me umai. Almana nga fa ngalo loko inga ia sosok mai le tua. Ya aluga kombela ya umai fa veo skala vo fa meltala Yesu atu sa loto to wala talio na sa loto fa maong ya ile. Ele se fa sa loko. It's not partially delivered or partially freedom. No, it's total freedom. Ela ke me pe kuria ku ele, and in other cases e mama fuanga. O isi mafuanga e kelo you are not willing e kelo ngau e lo mo ilo loko e ke mga fasa loko e. Na sua mali ale me fenka e kelo fielwe se mo yele nga. Longa luar me ka o lack of power. E lo ese mana e fucking ngol ngalwenga. Lesi mafuanga nga e lo mo strong man. Lesi me ke lo kaua. You're not confessing. Ale polangi, alongo le merta tau se me so yo mai bomai. La kalangoa fa piko se kasi ngai me la poa. E mafu ayo nga kuli masau, kuli aku koru aso ko sa foi. Ele alu baru ila ba sikamiumi. Mela le kupuele ngator fana wole tua before deliverance, ale fela nga fasa loto ya toy. E tupu fo ya toy le mela after deliverance, be afa pe kele fo ya senga ruenga, e fa tu mawina ilo fasa lotonga. Mara tu se fela ka tia fa tala tu spaya. Ole neya tu maule sa lotonga. Na fasa loto ma yeke riso ya to. See? There is one thing to be delivered and be free, but there's another thing to be keep on freedom. How well to maintain no freedom. Essa me ka fa sa tonga. Essa me ta ora tu mau per fa sa tonga na fai. Ela me ka wai me vanga ki valesta maiti. Sa loko ngai, lua va yaso, ko fai for ke mo. Sa loko ngai, lua masinga, ko sa for ke mo ya le kas. There is something wrong somewhere. Ele me la kupuelo ilo atu. E foringa mayor ke mongi ale kasi man to for me fanga le akuri ke mongi kasi. Aulo ke mongi na kasi ko suis ke mongi fiku. And from my lato tala, from my their intention is e ko fia fo ya fale le ngai momua. A ko mawala o from my ka spaya on a worship kule o condition o el kemi ngai le mesa momua le kurir ke mongi. Na falo mai le pongai. O le pongai. La talnofa bitoy me meta or legal grounds. Okay, put it up. Satan's legal grounds. O ele fatanga ina. O eka kalainga. You open it up. Ya sakagi banga kemongi. E sorry ai pea oe. Ya pekiro feo ai pea. Ya malua fa o pea. Lungar pasima. Lungar le aonga.
Fa o mai fo le rally ma le loko. E sa le fa le fa tali fa finale sa walu tonu sa fa. Legal crowns. Legal crowns. Usole. Le abangoa. Le ki fa kanga pe le abangoa. Okay? What is a legal crown? La me ka o le legal crown. La me ka o le ele fa tangaina. You are welcome here. This is your house. This is your home. Satan, demons, you are welcome here. Lele nga pe le sumali e pele nga sala ma le tuina naunga ma vai nga. Ele mo fai nga makua on fire ma malosi lo wola ileli. Ai ke kile ne foi la fa lo me ka ko usa me foi mai mai. O le senga nga le nga malosi le kristiano vai le kristiano. Fa nga ina le kristiano. Ai le fa nga ina le kristiano. Se fulu ka usa ka lu ai fa nga. You still the same. E ke lo move forward. Ele o fa wal me ele o mo me le fa just paya. Mai le si malu, mai le si fa unga. You are not moving. You are not progressing. E ke lo move forward I bia le kua. Wa ngaka ya ele melea. Ala be ai mali e forta ngata fa kwa ka sanga ka lu fa inga. Aisha, there is something ole ese senga mera kupu. Ole loko e mo lo tor ngata le fa inga. E happen me la inga le tua. Ole sunga ko ngala mai. Sole na elo kuma ya kayo fa ka ko loku yo I kaile. I makafele. Ivo fiku iva valo iva. Lua afe me ile loku falatina. Lua afe male fa me I kaile fala ie. Iso ka hunga ko yai manga kaimi. Ale o sauda ka fa ko fa inga lua afe sufa. Sauda ka fa inga lua afe su lua fa ngale kwa. Ale la va ke ka fa ya paula. For us, there's something wrong somewhere. Yang alo kikilo kwa lokoleanga. Ava la aspiration le totangat. Kwasa ungeya. No fa unga kwasa ungeya. Ekele pule le kwa amen. Wala na raise ele racing as tangata raise le tuwa tangata. Awala keika. Awe ke lokoleanga pe o saulo. Amen. Nang o saulo ke mongi o ka vika le se ke mongi. O saulo le lofa mo la lo pe a. Ya se ka vika va ben fa kwese. Okay? What is a legal ground? It is something in our lives that has given an unclean spirit permission or right to involve itself in our lives, body, or the mind, or the soul. It is something in our lives. O se mea, po se fai totoa, po se angasala, po se vaivainga, po se tuina naunga yo tātou o langa, ua ave ai le anganga, ua ave ai I anganga, le anga po te moni po satani le whatangana. Po le ai ata tau, e uru fale ai ake oe, mangofo ai lo o langa I le kingo po le loko, o le mawhauwhau lea. Tanga whonga mai. O se angasala, o se whaikokoa, o se vaivainga, wa e avea, wa e whakanga. You allow. Ke mongi, sa kaki bolonga malo, inga ia sau ia ke oe, ngofo ai pea. Menga ka o le legal ground, you are welcome here, o lo fale lea. E ke sau ala I loku, whalonga mai, makola aonga lo whai vasalo ma vai. Ele enza ki apolo I lo spirit. Ele pule ke mongi I lo spirit. He can't overtake or overwhelm your spirit. No, o menga pule lea kua. I play up ke mongi the area le o le soul, po le mawhau le tangata. Mankuala lo soul le lo loko, lo mawhau, lo will, o lo loko, o filfilinga, emotions, feelings, intellect. Whaamale more, o le mele kia le whale a onga le ma lo degree, wha o mai o le science, ma le maths, ma le a bla bla bla. O le intellect le meanga, o le soul, o le mawhau, poto a o ina. A o
le mea e whira ilo spirit. E ke saule a fiafiri gai, e whira spirit. Inga ia whaila o whiriwhiringa ilo loko, e mangu maa lole nganga o le akua, e le mangu maa lole flesh. E whalongo mai. E whira spirit, inga ia maa lose lo spirit, e whaila o whiriwhiringa ilo loko, ai musu le nganga pa iawe, awe kia rule mea ngā. Because we are led by the Holy Spirit. Listen. E ka ikai le whanau o le atua. So stangata le i whaora inga. E le ka ikai ala o le nganga pa ia. Nganga ikai o lo mawhawhau. Any kaka le born again, unbelievers, o lai o la wherua i laulangi. Ma kuwhenga le lua me lai o la. Ngā le mawhawhau po le loko. I onga emotions mo feelings, intellect, e longa wio. O la mawsense se lima. Ma ai, whaalongo, songi. Kofo, pai. Ola uma se lima, ai hoki the spirit. Al tangata wa faola ina por tangata wa born again. The spirit is born again. Ai sea, saule nga pa ye kongi ai faola tangata sa hoki, mga ko mai oe, ke me kele karier faola tanga, e hoki lo wanga. Merkala Yesu ya ni kotemo a ele toe fanau unless you are born again. You cannot see the kingdom. Kami ngai faola inga sa we kule wala au makalo loko Yesu afio mai ave mali ma faola ilo rolanga. Onga saula le nga pa ia o io le nga ngore ola. Faola lo nga. Sui mai ma lo loko ma fau. Sui me ke ma fau yai, sui me te fi yai, sui me te mana tunatu yai. Sui mai ma me fi lo kingo. Wa le ko si mai lo mori. O sui. Wele ko siva I mori, pela una nguai mo fora kalapu mo onanga mo poula maluanga, te pelo ngaoi fa bolunga, kuku paipa, kosokenye makaiku, pakafai o kafa pai, mai kikira mai se vai atu yo funga, e saoa fai e saoa. Fai lei, wo chi tangata na tawa ai mai. Fai o tangata fou lea fai e fou a lea brand new a. E fa longo mai la. Suinga o lea tua, fa na fouina le nganga pe pona keile spirit. Ai sui mai ko kongu nga I fafo. A lo se fainga ke mongi a o e masakangi me longo malo. E attack mai fafo e longa I kongu. Fa longo mai. Le truth for the bear. O los fainga o satani. E fa nga mai me ke makamakai, me ke fa longo ai me ke kango yai. Me venga ye awel so pa solo. O pa ko la hi. Fa ka ko fa awel so pa solo. Vai o ele kise me nga ke pa yai. Ke wa e mu fai ke wa e mu o ele kise uma me. E fa penga me se venga ko yo kama o le lewa pa yaku fusia kisi fo o song yai o. Hi. Umay for nga running. Sila kasawa fi mga nga fusia. Hi. God is good all the time. Yes. Fayaw ka fayalay akasaw. Fayay awala li ya aliyasaw. Fakafai o kafai, awal ka kalafai ko afai, awal tala fai te to auso. Kaloka ngai lava, pua ngai loka umai. Amen. Aba fonga mele reality ole mea. Ele sausa kang ilo spirit, no, e attack my fafo. Kilo kuleaka. Ola. Tau leaka. Ya masya ka nga oya la ba macam-macam ila ba. Ko fa ka ngai wala o kele la waka. Mai le sa ole me. O me ke va ai. Me ke fa longoi. Mui fa leanga, fa masingo. Va ungo kangakama. Vava lungo pakua mau kalinga.
Whaalongoi. Leke kofoa. O se whainga la sakaka sa mai fafo. Ere sa mai kongu. Al swinga o ele kua. Alu saa o ele kua le mele oki. Sui mai e kongu ngā. Sui e lumalo mafau fau. Whawhenga sui. Alea. Tanga e whaola inga. Whai kauloa. O i ovo alo leo lau ma moi o ia. Lei se meo te whaia ina ai. Whaiai wa ulo lea wai aka. Ngā le pauanga salamo ngai ki mai kaua. Si? Ke wai whekau kuspa ia kere masangi ai. Ke wai paki. Ke wai siyo riba kere masangi ai. Si? A new creation. Awa sui me ki whalongolongo ai. Wai sui a kopese. Sui me ke ingu ai. Wai le ko ingu ai lima. Wai ingu le tiusa sume whawhenga ngai sapati. Wai ingu wai aisa. Ioi. Ke leo kauru kapaa. Ke lea swinga, na wao makua kai kaskasi al fale, asa pepa akoa. Pakafai o kafai, ke lea swinga ka wei au. Ke lea koe pepa akoa ngale afa kapa ale mea ngawa bang. Okay, whalongo mai la. Na focus, whalongo mole. Kikino mai. Whatai inga na mele tau le legal ground. An example of how a legal ground work. Whawhewha ngā ioi le mea lea e whai ka kou e whakanganga sa kangi e sau e soli o tangata. Wai whakangar ki apolo e sau ia ke oe e whapeo ngā whaleo ngā inga o mā whauwhaunga mō manatu. Malo loko. E la whai tau mai whaun mole o sai me whiske leo kusi lea. Whalongo lea ngā ka ua kusi lea. E ka ringoa le mele ka o legal ground. Mā tai o suman walu whai purua tolu lima. Alongo focus whaun mole au ki ka alo. O le mele e tu sai le malo le langi ma le tasi tupu. O le na manatu e whaamasino i mea wa iana au auna. Ua amata i ona whaamasino. O na au mai eile ia te i o le tasi ua i ai ana tale ni sifuruafe. Ua le maua ia ni me tau iai. O na whai atu le o lona alii. Ia whaatawina o ia, malana vā, mana whanau, a toa mana mea uma, ina ia tau ia i mai. O na whaapaua i leo le au auna. O ifo ia teia, o whapea mai, leli e whaapare pare mai ia tia, o te tau ia tuai au mea uma. O na muti vale ai lea o lea lofo o lea li o lea au auna. O atu o ia ia sa oloto, ma wha maa ngalo atu ana tupe ua iai. O na atu lea o lea au auna, wa iloa e ia le tasi o na uso au auna, wa iai ana te nari se lau, o na pu e lea matitina ia teia, o whapea atu. Ina tawi mai ia o mea wa ia te oi. O na whaapa ua tuai leo o na usua o ona i ona vai. Wa ai oi atu ia te ia. Whape atu. E whaapare mai ia te au. O te tawi atu au mea uma. Au ole mawhai o ia. Au alu matu watu ia te ia ili whare pui. Se ia tawia mai ana mea. Wa iloe o na usua o ona o mea na whaia. O na lato matu ati ngā ilea. O lato o atu. Mata watu do la to wali i o mea o malava na whaia. O na wala aua toa i leo lona ali ia te ia. U whape atu ia te ia. Leo au na lea ngai. Na u wha mangaro ina atu wa o mea uma wa ia te oe. Ina oe ai oi mai ia te au. E le te tau ea ona e alofa atu i lo usua au auna. E pei o au foi ua o alofa atu ia te oe. O na ita i leo lona ali. Watu ia te ia ye whatau mo oi. Se ia tau ia mai ana mea uma. E whaapea foi o na whaia ia te o tou e lo utama o le langi. Pe a whai tau te le taitasi, ma wha ma ngalo mo o tou loto atoa, yo o tou uso, pe a la tou wanga leanga mai. O whekau male verse 34, wha mole whai pator whātiu tira mai wha mole tatou uso. A weke veselo loko. O na ita i lea o lona ali, watu ia te ia ye whaatau ma oi. Se ia tau wia mai ana me uma. Okay, kikira mai wha mole. This is how our legal ground work. Ufakanga sa kagesau. Ayo le rile. Au au longa matai. Se furua fela ngai kalaf. Alo la ye kaul sa ngai longa makai, famele makai. Alo fakau ma e malawa inga malau fanga we mai. Famele kala le matai ye fa pale mai ya kia fa mole. Fa pale mai kia. Amale kala kuspaya ona fa mangalo le matai le sfruafe
No string attached. Just release famangalo. Ayalo le lile, lenga famangalo el pakai le suruafe. Suel kakala ikala fe ngal selau kala. Ngal selau tenari. Ya ekele kupe nga mkwakele ya ile kama ikupe. Fe ka ufiafe. Ya fali liu. Alo ngal ngeya selau. Ayalo sisi le ua la kama le ai. Ale faka uma e mara inga mara fanga kongi mala kupela. Onga fa longo yo matai le mela nga fa yele lile langa onga le. Onga ika ilo kamalo. Alo lele sa fa la ya. Pai lau se furu afe ngau fa mangalo ma ngal se lau ale kele mfainga fa mangalo. Ole melea fa longo le mai. Ole melea ole a release kwai oi. Ile au fa ka mo oi pobo ke mongi. Se makuasa sa oi. Wa fa kanga la fa kanga lo sa kangi molongo malo se ya sasa oi. Si unforgiveness pai ma fo ba loko le fa mangalo. Ole loko le fa mangalo le onga le. Ua whaakanga iloa, ma ke mongi onga le loto le whaamangalo. Whaalongo mea kaka uso. O kolonga le meleka loko le whaamangalo is a big issue in terms of deliverance. O le whaasalo tonga oe, a le maua e loko whaamangalo i lo loko istangata. E le kai work le whaasalo konga ia oe. Never. Kasi nga me ke le ma fuai onga po loka le melea. Onga la ke whaka ngā pesa kangi. Se loko ki ngā, se loko le whamangalo, e ke leo whamangalo tangata. Onga fia leo ke mongi masakangi. E ngofo e pei kongu iai. Me whela le whalongo mele tata uso, e whele mai mo mai. E ka ua mele. You have to release the forgiveness. Po se mea ngā whai se sia oe, po se kala, po se ngā yoinga, po se mea makua, makui. Ale mele mwhainga e whamangaloa, mai ue pe ngai se sia wala le kue whai ai. Ke fiu kuri lo sao e alu fa pela kuri nga sao pa wala le kua fa ma ngalo awanga because ke le lo ko fa ma ngalo loa attack lo make mongisi o mai lo mala fa ka mo i fo ye ya ka ko wolo yai pu ya le lo ko ika lo ke lo ko kinga lo ko masui rebel bitterness. Ako e awe ai mara se laulu ma kalasingi ma kui ai ma kakafi sa e ronga kingo la uma ai me uma. Unforgiveness which gives birth to bitterness e whangau e loko le whamangalo le loto tinga. Known in the Bible to spiritually defile a person nga valong. O le mela loko le whamangalo angi whagolo me ka le loto tinga me whangale. Wale fa mangalo taka oso le la ngoko ngoko mo le po fa kafa ure lunga ure ya ai ku me ai onga ingo ku puvai pe onga puvai ingo ko kola pe ora ingo basima a onga me uma ke kilo ku ye e fia kango kwai fuki la lo vai makua la wasi urima ngan kolosi fa inuba ko mai lo urima ole ale manga yo lo vinga o la uvinga ayo so mai lo iluma pulato bata to mai lo urima uma fa lo vivi o vai atu fili e ti fa la tanga makwa fa la nga fa lo mai fo ka ko uso nge fiaf ile se absent on mele ka o le loto ti ngapo se menga fa si o nga ki nga lo loko ele ai mase awala le ku e fa ai pa wala le ku e kasi wala le ku fa mangalo fa mai yesu lu ngor sa tauro ai ele defending yesu lu ngor sa anga defend yesu lu ngor sa lu ngor sa kaulo le tua fa fe o ki umara wali fa sa kaulo pa uma shafi te fa pule lele fa fe mo lu mai fa fe o ki ai le ai lo tamae ye fa mangalo atu ya ila to wala to le lo le be wala to bye bye. Tapi ngafu ila oe. O se singa ikalafu ya oe. Ako ye fenga luenga ngalafu se sia oe. Lua va yaso le kongia kwa ma kusama le promise. Promise sis promise. I promise you I will pay you back. Uma lua va yaso ui mamau le uso. Sis, sis. Fasis, vela ya ready.
Kami mamau o sol pasya lula kwa. Asa fole rally ule sa ngofu may kuwa. Famangalo kele kwa kupe maua ta famangalo tangata amen. Kafakafai ukafai famangalo mayatia. Ye famangalo mayatia utangata ngasala. E pero sulu vai pesul lima. E pero sumalu vai pesul lima. E o tau wha i tete ia te o tau. Ne iai se tasi le mawatu le lo fatu no le tua. Ne iai se a ona e tupu ae. E whaaso e sa ia te o tau. Ma le angai nisi e to tene. Upu lea o le defile. Wha le angai nei tangata. Wha mai. Matua o ngā pizza lau loko. Pa o ngā lau loko. E ke lele whai ngā influencer istangata ne o ta whai le pizza ngā lau loko. Ma poise no koe whai ma istangata. O onga umai le vai a ai ma le ngā ofisa ma uka whau kesi. E o whare ngā onga. Wha o onga koe ore kenge vai moso. O onga koe kenge lauri. Wha kafa. O onga koe whare asiu. O onga koe sakapuala. Wha kafa. O onga koe whasko. O ngā vai o onga me ke asua i gangaka. A whu ki ngā lau loko. Ngā ka whanole asua stanga te wha pasaroi. Nā le whamai e tifal a whai ngā uma u ka wha. Mea ngai wha mole, kei mea ki ngai lau loko, release lau wha mangalonga, ka ui lea kua. Awe ke ngā whangofu maoe, au hune wha pā. What are the things that give unclean spirit or demons a legal ground? Le ala ka kua me wha umai. The things that give unclean spirit legal grounds or the rights to hang around and influence us. Wangi be ole a vea ke mongi. Lea ia tatau. O le malo sianga e wheoa ia i pea i kongu ia ke oe, ngofo i kongu ia ke oe. Wa lewa ka unga ese. Ala le mafuanga le ngofo mai pea. O lala mele fai mele o le foringa mai o le ke fatanga pea kala pe fai koa. E ula vanga e fa ora inga mai fi ni. Ai ia be ia pe foringa le ngofo mai ele o. E mafu mai o mai ele mala ta watu memo mua. Unrepentant sin. Liko crowns e mafu mai o ngo seanga sala e ke le ka ua ile li. E ke le sala mo ai. A person who is not ready to give up that sin is not ready to be delivered. So se talavau amo so stangata e kele i mangalo loko e release lang salanga ile kua makau ile kua e kele i ready da fasa loko e ele work lang ngalu nga fasa loko nga yawe pe falango fa tu vaso mo vai vaso me e al kala lang kui fasa loko e for kala ku kua i ngar ku kua ko ya lo malang kemong. Afeng fa bangia, ala kala ko ko pingir ke mong ila stona iso. Ya fa ngai longa kiro maya. Amene. Ta kala fo siri ya ka fa vai. O ro mai pa la wo kia, nga kia i va so kia. Fa yai wa tu sa loto ha wala tali. Wa usa loto fa maoni. Ta kala mar tanga tole nga fa sa loko nga il va so mo vai. Le wo mo i al fa sa loko nga. Ave spate vi ile tu live ya. Kwa fisidi o kafa, fisidi, ala me pi afai lo lima, la me afai lo lima, la me afai. Si lungo lima tangata ke lo alang fasa lo ko ale tuwa basa mamai. Ya pasi lo lima martangata na tafa. Vi ia le tuwa. Fai vi ia le tuwa prara sis. So sianga sala ke le fa ko ese ai, e ke le salamo ai pe turn around. Su yelo mafafau. O le mele ka unga whaia whaalongo le mele ka uso. E ngai le fia ke mongi pe whaia le mele a. True repentance is needed. E mga umia le me salamo wha maori. Manto whaia na hao tato uso. O le mele le repent. O le sui o le direction. Nga e aru le anga vale. Lalo langi. Anga sala. Tui na launga. Ami o le anga. Pong sa. Pong riuli. Nga e repenta. Sui a ko le direction. Kam kau. Longa lua. Sui le mafau fau. But change your mindset. Ai le fa per malinho lo maka. Le tu o salpao, o salpao. Ele ai on TikTok kai kas.
Fai la kau kafa o le tik tau kai kas. Fai la yai, lawa me e se masala i moa, a lawa me e mai ngai i marie. E lo loi makai fai ele mea. E le ko uro me kau kamai, e wasala moa si kege, wasala moa si uso vai. La uma wa so uma solo i loi maka. Le ai, ngan fai ngai kangi e kui fai lunga o ke mongi kas. E loi fu o le nganga amele. Kangi aku volungo le pepelo akas. Ngai kama le kupe. Le ai mam. No mam. Le ai. Mam. Fasili vola ile mam le ai le wa. Alan kangi. Atua. Wa sala mo te le pepelo lo mam lo tina. Sang, wa ku la nga. Le ai mam, le fai assignment. Au fa uma ko assignment. O ko sa pa sa sengan mo. Le mam uma. Mam, finito. Mam, ua mai a, ua lei se mea, o le panikeke ma ke pua ai vai lua tonu ai fapasia le sos. Ala, ko ere lima kala. Tai me marke mongi. Moko vai langa, wala ka fa kulai akar ke mongi, moko mo nga ngai le nyo la chou. Ala ku mai ku. Pelo ye, pelo. Vai le se mea. Na. Wa mia salmo fa maui. Sin must be renounced. Al melo renounce fa le au ngaina. Ile swap for Yesu o te fa le ngaina le nganga le pelo. Lying spirit. Al wese te leto e manu ma lo ilo loto mo lo ma fau mo lo uolanga ile suwafo Yesu ke visu. Ma nga yole be. Renounce. Longa lua. Ungodly soul ties. Kamalalea. Mo soul ties fo ilele wa. Pipi le mafutanga o istangata. E lo le fina ngalo ngao le kua, e lo ala fai ngao le kua. Fa o lai ngao e, la wasa o. Pona kei no e, wharekalapu o. Peu sua inga le manguia, ua maua i meka o le tai, there is, ua tai po wau. Ngoa whakasi tanga tai lua i o la loko. Bai. Liko crown. Ua whatanga lo i ngama sakangi, e ngofo pele valea. Ele ko fiar wese. Lei mas salamo. Lei se renounce, lei se avese, lei se ku. See? When a foolish covenant is formed with someone, ako ay kenye ke lenga mangole mai ke mongi misalo pole. Valu le ka sanga taruai. Nga ba ko la ofisa fati no nga luenga. Kenye le. Nga lu form le covenant ma ke mongi. Ai fai kai mulungu. Ngal me kal blood, mangko ke mongi fi fol melol blood. Ingui koko tanga taola. La fo ye ikar koko. Koko Yesu nga maliu mo tatong fa mangalo tatong sala e ikala le melol blood. Ye mga ke ba ye mga oale, ki apolo e ke mo fa umolo wola, salu makakafi. El mele ke mga oale. Ungodly soul ties. You need to repent of any sin committed. So stanga tala is soul tie. O stanga tanga kiro fewa ya familia kuwa ilo lenga, ile faora inga, ile wasa. Ya familia ngapaya, awa ilo lenga, ku kwa kakalo, saili bay. Lai mas saili. No fa nga ya kulang ay foringa na may mas fo kulang ay selfie life po may. Ya senak, ya kau buat edit memboleh akaf apa-apa. Senak, ya senak, ya sau like, all are more like, ya our story, my story.
Ia saule kali. Reply aku lau my story. Ia. Kale lua. Ia send le message. Hi. Hi pretty. Hi. Kau le ua lai hai mai au e. Ala sa sai vai. Kau mo fai aku ala. Si o try aku ape ya. Ala fa longo fa mo fa sa loko e ala wa. Hai, ala voi hai mai ai. Hai. Ya umur le hai nga solo mo le. Ya nga. Fai ka ka fa, ole tala na male upu nga. O ko i mele mangaya. Fausia lo le pond, vai. Ko ole sia so le me akas. Ya. Ta mi chile na le Frankie le mo vai chile. Ya hablo le pas. Ala sa lo pikia pu malepe. O fea. Au ka for le ngiu le kilo. Ya mal kilo nga kuma. E se ala ka le nga vai ai. Ai kilo kuma. O fai avale ka ele le mea. Fiura mamoe, wa pu ele fai avale ka ele. Wa fai fake le mea nga luka ngore po. Ale fai kilo sao ko oi sole. Ha. Ole malapanga le mea. Pesi ya ukafa fai ka ukafa ko arkai. Fai ka ukafa kakalo fa karikali le li masaidi. Fai ai po aka kalinga ngai amai. Fai ai po le fanga o el TMC. Lese mela e babe ai. Kakau ya fanga waonga, si rungali mal fanga waonga. Si awe ke ma kakau ma fanga waonga si rungali mal fanga maletu. Fana waonga fa mua le aonga. Umar case close Umar. Eno le aonga fa ko asi full fa ka usanga mai. You know baby, I love you baby. Ko asi full lima ka usanga mai. I need you, I want you, I cannot live this life without you. You know? Pakalo fa ka fa lawasa. Fai le aonga. Kele lo sui sena pio se ka maikiki angala o so ingamea. Le ai so makua i se pei mua sa ungaruenga angala e fai ngamea. Kele i pasi eskusi ngale i lor spela le east to the coming to the boy. Nango fole fai kau mai meia. Ma fai la wa ala fa mai. Fa ko le repent mai Repent of anis yang Nakalo fai fa mua le aonga. Yesu ainga aonga. Tatou ya wa uma aonga se ino mali manga wa uma aonga lo fanga wenga. E no fale fai manga ko nga fai ko nga esi. Se ino la mo sa sino. Ya fai le ai anapongi matachalo. Ero le alu solo lungo le face falling ma kauso e solo ai. Message mai text aku send aku leka. Yesu e fa penga me le kwa. Amerika la Yesu seek ye first the kingdom and everything shall be added unto you. Moi sa ile malo le tua ona fao popolea me uma ya te oi. Ave spate via le tua. Repent of any sin committed. Renounce any soul tie by the person affected.
O ele wa afia so tight. Falongo mai. Ala ke lo ele fa ingal kama ala fe ke lo kama ele mo so file mu le mo so sa loko. E mga umil renounce. Ako vili ako. Back off. Malolo. So for Yesu I bind you. Get out. Leave. I don't know let me think about it. Let me think about it. I'll think about it. Le família nga paya o la wasa le nga sao. Kiai, arwese. Ala famaya so ko ang pongi kasiya. Renounce. Now, if gifts or physical items were involved in that relationship, then it should be returned, destroyed, or thrown away. Tapi ang nakikita ko ay masakama ile fa orai nga ile lo fingalo lo le ku ile mga o nga le ku alawa ba ko ngi meya o mangi meya lofa kau kalinga mama ba ko man me fa sa o lo ulu tamai mga umia le ko fa fo yai bai sa ko ma le tango kile le fa lo le po le tu o kele ba le kam ko fa fo yai papel lei kula ya dia ilo lapis dia tua uwe na finga ta ola atu lapis ko inga malamar ka ya ola tua fa mo le se toi mai tas ko fa fo yai ale sa wa bele kong lapis na fa lo mai. Because it stands as a reminder of that relationship. So si kayo may kaya ko ile, ilang ofunga nga ba? Kalofay kami siya. Letua, mangalo maya isa ifaya yalo uloto. Kiofo. Okay? Kalau kami lo lima pa malamay may ikaw soul ties. Next one pa malmoriling. Foolish vows. Legal grounds, kasi de mafuay nga sa kangiya. They will bind the soul examples. You vow not to pray for a new relationship as a result of a failed one. Nangakipiya, kami lang malaw kala, may labaw, the tau toy, asolalay, eletoy faya sa o. Foolish vows. Lungolay ka. Okay, ngia lo kama lo kinga mam o tau to watu la so na ilumo le tu o tele to pepelo. Lu aso to pepelo fo. Ala mamulu akamar ki apolo. E te leilo e wa o le pepelo ma le tamao le au pepelo. Mele ungi fangia vao so ko konga. Te tau toa tu le aso le nei. E a mata tu nei. O la uta talo i po uma. Le atua po uma le misi le upu na fai tau. Nga le poa nga e kasi nga maringi e ulo i maka. Koe fo il ke nua e kasi. Fiku al sol vai aso. Ongo aso ke fongi. Kasi la so kuspa ia nga la sa lotu te ama la fiafi. Sa ole. Ke lope ia sa o. Isi talavou. Okay, foolish vows must be repented of. Momogo kingonga yang fayo au kala wa fayo mole ko mala fayo mole ko famal mole. Kawa salamo ay. Verbally taken back, renounced and broken in Jesus' name. Le tua fa mangalo ya utala na fayo mala bao le o chelecho e faya. Ala fa long lango ilo grace mo lo mesyo ke olai vai. By the grace of God, you make mistakes sometimes. Es que me kisasi mai falekong, es que me kiangasala, es que me kipauai mai fa mai vai. Ale grace ole tu male mesyo le tu e ka ofie oi. E ke ole tama fa mangalo. You just cry out. Ko kulunga. Ko alu. Ko kuli fa ko ese, arise, move forward. Repent, move forward. Don't ever dwell in the past. Palong mai, so siya nga sala nga mo ilaw fa ko ese mai ole le ko mai fa manga mai fa molalo le tua mo fa maong ino repent. Ele ko e mga kuwa ele kuwa le nga sala nga.
po ia. According to the Bible, hamertala just pa ia mele tua, ele wa usitanga tamai, o wa sala uma, o ke fa mangalo, o ke lafo mo nga sausau ne loko, o ke le toe mana tua. Ele fa pera le tua lo tongalo se tulo wa yanga pa ia le tua. I'll make wa fili le tua. Na tele to bring up low past. It's gone. Move forward. Or tangata always out ki Apollo mar tangata. Every mind that pass. Por ale manga yo meu. La wa mi wala. Vai la me fe ngale fa ko sakba. Every mind ta. Ale me fe ngale ki Apollo le fa ya. Alo sas. Remind. Ako remind ako ki Apollo lo ko ngai. Remind ki Apollo lo ngalumanga. Amen. Okay. Ang fa kasi le mea legal grounds sa sawal ki Apollo. Mga fofo ya ai me ko le curse possession. Kau kira le mea. Ya pa pe ingi mong yaka fa kaura fa ke mong ya oi mong kusi satanic symbols. Palongo le merka ko kalabau. Afa ingi yaka le lupo o ko ngolo poku. Wa ka vai le lupo e ku yele ngai fise kulo por pelu. O sa kaulo e fa u lunga. Black magic. Yang ai fie ku pulang kalabau meia. Mea fa ke mong inga ngofo lo fale. Ongi mikiafu pongi ofo inga ka ngi lupo mang yaka fa sakangi mang yaka fa ke mongi. Mea nga ka o mo mea o fa toina o mea fa sainga le kua. Fia ke la ke mong ngofo meia. O foi le mai mo mai New Zealand ma Australia so se vai ngalo langi siaki mea ngai ko ngolo fale. Check all the items. E o mo idols. O se kupua ngai kongu o se aka nga ke vai fa longa mai. Me mei o ka o aka Power Ranger, DVDs of Power Ranger, o le aka le Harry Potter. Aka ye fa involve me ka magic. So se aka longa me fa ka uso. Awe ke fifi ke maka me mo aka fa ke mongi. Horror movies. Mo movies involve me ka violence. Fia ke le ke mongi menga. O mea langa, e kawa nga bese malo fale. A bese. Ayo ko makuha na mafaya inga Israelu ya ay. As ka maingua. Ay mafo mai le mefa ko inga nga mai tangata nga mai. Wa kule kau mai. Keloi, kele se piko ska mai ay mula gi kipe o sainga. Buke ke Israelu pa karianga. Asu e kuma, o le mefa ko inga ma kwa fa sa le ko le mele ko nga wa nga tangata. Along mai foi larga ko uso. Awang e fa kamala meia. Ai mo fakusa mo mea ngai. Fakusa mo tangata pa ia mo. Fakusa le mea le langi mo mea le sami. Ma le vao. Aka fa ke mongi mo posters mo. Along mai fa ko uso, along mai ka uso. Vai lau ke fongi. Vai mo apps ngai ko lau ke fongi lang oi si apps ngai fa ke mongi. Vai mo ka longa ngai mo ka longa ngai ke vai violence. Ana iba fa mo power mo basics. Fia ke mo nga foi mega mo objects. I'm talking about objects. O me fia o me ka o legal ground. Fia ke mo nga aka ya ko lo ke fongi ma fai pe. Ala ke fa longo. E a tikta oi. Ko solo lo ko lo ke fongi. Ko solo me lea. E como ai ke mga ka longa lea. Fa sanga ia ko spaya. Mama wala upole ko mo mafofa. Ko solo lo ko me lea. See, addiction. Porque mong ifala velape. Eu foi bem eu le fule fo tanga tafoti. Palong me venga ko mo mai fafo maka kwa kungu. Aka yesungu mo la ko kingo mo tanga taoti ava le fule fu faka kia mai lungo le sefe po lungo pusa. O ka fa moenga mai olo ina ila boia. Le la malo ola stoina. Ya la olo le fule fu. Na ko le foi kupua. Kung lefu, or kala ko spaya o lefu a foi lefu. O lefu. Ko foi al tanga tale men sawo al palpala, foi le nganga ile sawo yo le kuwa. Ile se kana ko ku me se lefu. Ile se ako es fer wai mas tanga tai, ko le fale ala ma fo me lefu la. O ke mo ngi me ngau sawo. Le fala nga tanga tai uma liu tanga tai yo love one so tanga uma liu le fa mai e o le ki kala le ko inga. Aba e kai pese fa le nga. Na ke ma ko le si maliu nga fa ko kai mo. Ma i mauri ki kala. Maliu la ka mga pule lo la nga punga le fo lai fa. Aba ko okay.
Ile I alo le upo le tu la songa nga wala ungar kai ka. Os tanga te pule lola le fai mola ko firma lo lang. E nga fai yuka. De venga le mo wele ngo saulo nga le kusio. De pero sumal kas. Ini lo pesa. Ala wakang. La kur ko mawa mo ai mar sedi nga markikala. E o kikala le fia se uso kakai. Kango markikala. Ma I mauri kikala wale va pese ngi pese fa le nanga. Ya la wa pala. Pala le kingo. Ko ya ponga ivi, mai mauri kikala wa pala ko markika. Siaki menga lo fa mo ka ko umai ka ko poku. De ke ngo fose poku. Ma ia waka ngai ko mo menga fa pi posters mau ofu ma menga ko ngwe. I fe ke mo ngi ngofo. Na te mana tua, o te mana tua ile. I think ole fose me le lua fisu ko lunga ole spoka la menga sa fa email pongi. Melbourne. E ina si ali inga o komitsu mo ka mai ki fa ka nga fi ka mai ki. Ai ia ka mai ki ngale ainga nga. A boy, o kama. Ele sa fu mar poku. Fiu e koso mane loku ele sau le loku. Fiu e koso mai por kalame ele sau bakala ngoro male ainga fa. Enga fu se poku mai. O amele ko ngol poku. Ka o mai lo. O aka o rupo o. Aka o pelu masa ka ulo fa u la lo le ulo sa ka ulo. O pese fo ila kai mo heavy battle. Aku ngako ngwa. Liko crown stronghold. Ingala makwa fie makemongi. E vele kamanga, ele fie sau le loku, e asau fo le loku ngar ku sa saoa. Ko waya ne bukanesa, ko waya takono. Ele fie vi. Na falong me fa ka uso. A yesi ka mai ki fa pe ki sau ki fie ke le vivi. E ku pe ya se ku pua. Ale pulu le vi ga taka ma ala langa taka le tua. It's all right. It's all right. Be cool, man. Al mo ko ke mongi o la sunga. Le me mo ya. E ma fu mangi me fa pe. Ai ala ku ngela le fale. Olla. Tele. Wa. Ai sa wi. Be cool. Pale masanga wi pesel mayang ya man. There's a demon. E ma fu mangi me ngai lo fale. Bemon last but not the least. Sorry. Tujuh nombor fitur fai pada semua orang, okay? Kita mau faham itu, saya minta tahu soal kaun kau pun adalah umat. Tujuh nombor fitur fai pada semua orang. Awe te vatu ilo fale se me inusia. Iya, vai ilo fale. Ne fitu wina oe pe yo le mea. Ye matua ino iai. Iya. Ma ia matua inusia oe. Awa ole me fe tuuina lavalea. Si, me fe kuinga. Ngai ko ngolo fale ngolo poku. Nga lang fa ko vai me ngai ko ngolo kelfongi, vai me yaka fa pe waka lai yaka vampire, zombie. E foi mo games, vai games fa pe nga mo kalonga ito na telefoni mo games fa pe mo kalonga zombie, vampire. La pisi yo koka. Nga fi ke mo ngi fa la velo ma fa fa. Ole sanga te fi yaka fa pe nga. O lasi kala ba fi ya ka fa pe. Iba ya ka mga ngala ya ka sa wala plan. Ang ngala ya orke mongi me ngam kwa fa la ve lo ma fa. Nga sa wala vivi. E si lo ngori ma. Ai ko fo ilo ma fa fa. Le me ako nga mga makai lipo. E fa ngar ke mongi. Al me ka nga fa ya bai. Don't bring a cursed thing into your house. It's an abomination before the Lord. E mo sia le kwa destroy all cursed possessions. Ya la kulongi fa mole ka ko bele kala ngongi nang la mo fer kalo lokka mai ko ground sia ala kulongi le fa ma ngi lo loko afa pe fa nga sa or kala le va ku fe ku sebela upole tu ala ke fongi ngi mapia ile mo I malo manga o mo ia sa loko e me ko kala mo ti di sa o wa iskele lo sefe ma ko mai la oi e me ma ko apele ya oi ha ale ke me la tiliti ala fe me ke mo awa. No, nga just today yang alang mga upo yang ang ngayay. Ikupela. Se ifaya la po fe po pesao la upo le aku. Ay mamartang at vangal le eui nga fengaka le atua eui le o lo ustai. Tilit. Awet ko sa. Kiri ko sa suilo.
Destroy all cursed possession that you have, because it allows the devil to find a legal ground in your house. Last but not the least, spoken curses. I will not get out of. I'm sick and tired of losing. I'm a poor man. You know, kamangal kesa kengo fa impose lungo wakamaya pangoya kwa wa mai ala makuha sila pasengelo malus. Move on. Okay, all spoken curses must be renounced in Jesus' name. Speak life. Ilungo kalango lola. I want to show how empty. Speak life. Il est soit for Yesu ou umaoa. Il est soit for Yesu ou umaona. Il est soit for Yesu ou pasila suenga. Il est soit for Yesu ou umalosi. Speak the language of victory. Kau kala fa inga. Ai manga sidang fa nga kupe. Speak well of others. Awal mole awaki fa sakala ka ka lo I ang awang fight. Kala ngole lei jangat sai lo I. Jangan fa ko fa penga asilo nga fa nga jangat tamay. Hi sis, hello la ba. Viele tu vaya oi. God is good. Ang umal pa ko ba. Ifai siking. Speak positive. Kalau ngoi lola, I don't look. Aves pati viele tu le fiaf. Lo foi pese suma la foi pese fa mal. O foi le mai mo mai le penga tsa fai lang mai so le tato proclame le fiaf. Awe tsa wese lang tsa wor tsalo le la fai. Tsalo le la fai ola amantua poloka umaliko grounds. Okay, falong mai, if I'm maong yelo loko, we're gonna pray that all legal grounds that ki Apollo can reverse, renounce, deactivate. Poloka, let's all stand. Tato July may famal more. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Okay, falong mai. Mo ira ko mela la fai. Painga spread out. Awangi kuwar ka wafa kanga fa ngamay makafanga nga spread out. Spread out fa pe. Spread out. Okay le mana ay fa along ulis tangat sa yawe. Spread out ke fa mole. Spread out ko fa mole ko fong foa. La fa along mai. Ele kala baule I ole il fa la fa along longon ka upule. Wa manga o ay kupul mele. Por loka umali ko crown se fa penga. Lefko mamalama loko mafo ang isi me mafo ang fifir ki Apollo yung sfayo. Okay, spread out ke famole. Spread out. Awang ifa kang afaya. Ele se upu fa kang afaya upulya. Be kana destroy o amo muli ko ground se kang fasakang gi fa velava yo langol tacho uso. Fa nawa onga. Okay. Spread man ba ang famole mo. Okay. Yeah, that's it. Kalau melawa apa peke mga ay file media, like mga all of your finger file media mo oy, kako even eka, sunga to ang kako leadership. And sometimes eke aka ang lem or mo yasa. It is true. Ay fa maong ilulok. O fule te mai mo mai le tato proclame le fa maong ilulok. Pau wala le message sila ili. When mga olifia figure, it can move up a lesser level. If you are tired of losing the battle, if you are tired of staying there, people will freeze. No, let's start at the level of people will stagnant. Will not for pelo lang ang wala mingoy.
Ile si level le mga ole kua. Ile kai uma mea le kua ma mea le nga pa ia mo kako. Never. Fa ko uma ya oe. An mga ia al ponge le fa maong yo lo. La fa kingol mele. Okay, fa long mai vave. I'm going to be very quick. E sa ngatal po nangalim fa fa le mele. Pe fa pese su ta to le fo mai. E ke le kariel fa tanga te mana avea me mo Yesu fa mo le mo fa. This will never work if you are an unbeliever. E ke le kariel fa kanga. That is the case. Mela le fa mo le. Ai sa ngatal fa le yo te mo mo le te mana kariel fa tanga. Fa nga mo e mat piko lumai. Awe ke ma. Ma fa umar ko kelenga. Awe ke fa langalim fa nga ko fa le mele mo el fefingi. If you're not saved, kele ifa kariel fa tanga. Fa nga sumai lumai ifa mo le. Anybody? Awake ma. Okay, there's a sister here. Anybody else? Awake ma fa mo. This is very important. Awake ma se mekas. Se somale ki fa mo. Emeses ifa mo. Se ngai ke lo le ya kele kariel fa tanga. You never give your life. Okay, mong yo memo. Demons are real. And we don't play with demons. Bieleli. Abe sepati mo ila tau fa mo mole. Okay, pada cai mal calo le. Nai fa nawi fa mole, sto fine le. Cai mal calo mo ini uma fonga tatu usoi tu. Just close your eyes. Pada cai mal calo le tua lo tama. Leo chele so tata foi pese mo. Le tua lo tama. Mo fa longo le nei po. Ile mo i o la upu. Wa e sila fia la utangata. O a ua la tangata masala. O le pole le. Wa o fa ato esi. Wa o fa mawalalo. A masala uma na ufaya. Wa o wala au le pole ne. O lo toto Yesu. E maangalo ya ua masala. Fa mamaya te. Fufulu ya te. Tala tulu moto. A fia mai o Yesu i le pole ne e a veo e mali ma whaola i le uolanga whaafetai nau whaola tana vi ia o suafa whaafetai a ranga pa ia o no Yesu a veo se pati vi a ia tina vita. Thank you Jesus. Thank you Father. Asidua tolu wha lima ono fitu. To fitu la to lo fa la ina le fiaf. Ave spate via le tu le fiaf. Ile. Okay. No mai. Na ke move to mena tu ai. Sanga me lo fa mo. E ko su ko mena I fa sanga me lo. Awe ke pole tato ia sauni lo to fa mo. Mo ini o fonga. O le poa nei fa mo o le talo la fa ya. Is a very special prayer. Loka uma fa to. Destroy all legal crowns. Le wa fama malama te ole wingo me. O se ava noa o se fai to o se anga sala ne te talaina I sa tani mana te mondi. E to ulu fale mai ai. E to eta mai ai. Ma nofo pea ele to o esi. La fonga mai. A legal crown. A legal crown. O se ava noa wa se fata nana. Wa e tuua. E ke leo wha maonge ki salamoma me ese, e ke leo manga e ku ese, pato le pone leo e wha longa wha mamalama ia te oe. O loma na onga o lau filifilinga lea tua, o lea fiafia le. Wa ule la vā o la whaia ina o la toinanga. It seems the devil is going and coming back again. But I want to be a victorious Christian starting today. It's a new life altogether. In Jesus' name. Thank you, Father. Thank you, Father. Kora papakara mamasikere patakara mamasia. Kora mamasikere patakara mamasia. Okay, fa longo me fa mole. A uso au peselia. Pau wala utalo la faile atua o me uma ya so nei mare pone wa esi fia me o te vai vai. E foi me o te fatanga. E foi se loto tinga, se loto le fa mangalo. E fa longo me fa mole tatoso. Ai se me na tono la telefoni. Na te no ele o fia nga pa ia le fa longo le pone o le pole atua. There are stuff in your phones that you need to get rid of and delete it straight away. Uma lo mena fa tino lo mena. E se item lai lo fale. There is a cursed thing in your family. Posu ofu
E foi se mea na form api lungo se unhealthy o se relationship ele fina ngalo ile atua ia usika ilo loko ile kuar pongai fa ko ese ma fa maulalo. Thank you Jesus. Umar talo lea and then let's pray all together. Na saule te fata tai mai le fa mauni lo loto. Ne fa ya lenga spread out o te manao. E tala noa o ilo te ma ta usa o ile atua le mena te manao le ponai. Ma lo loto te manao te ola manu malo. Thank you Jesus. Oh the blood of Jesus. Thank you, Father. She only might let you just lift up your hands. Shake it up, Masia. Father, in the name of Jesus, every soul-tied spirit, every unforgiveness, bitterness, and anger, I come against you right now. Satan, enough is enough. Enough is enough. Let your filthy hands get out now. Satani, is of hell. Get out of the lives of the people of God. Get out of their thoughts, their emotions, their feelings. Get out of their feelings, their emotions. Loose, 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 loose. Oh, enough is enough, Satan. Enough is enough. Loose. Whatever you're in, I destroy your works. In Jesus' name. Be free. Be free. Whom the Son set free will be free indeed. Atu saloto ele talio saloto pabao yelea. Hallelujah. Hallelujah. Avesa upacheria ilo watua. Sino maulipa mai pati pati. He is here. He is here right now. Hallelujah. Hallelujah. Every soul-tied spirit, every curse possession, in Jesus' name. In Jesus' name. Thank you for your Holy Spirit to move, feel, empower, touch your people, Father God. Kashekere mama mama shia. Ora mama sikere mama mama. Ora mama sia. Ora mama sia. Fametala juspaia. Aumana tulia se satani mona malo. E ora fata muina oe. You need to be filled, refill, refresh, revive. Hallelujah, with the power of the Holy Spirit. Sino mo liba pena na faunga le tua le fiafi. Sino mo liba pena na faunga le tua. Ola te na le fiafi le faunga le tua. Ele pure satani ya te oe. Ta pena no loto. Here comes the anointing of the Holy Spirit. Lift up your hands right now. Father, in the name of Jesus, let the river of your spirit, let the river of your spirit, let your power, let your power, let your power release right now, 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 now. Take it now, now, now. Fire, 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 fire.
so. Ua foia ina sa tani. Avela se pasi dono matua le ya fiafi. Hallelujah. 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 Oh, praise the Lord, praise the Lord. Come on, give a hand for Jesus. Give a hand for Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. Father, we give you praise. Father, we give you praise. Father, we give you glory. Father, we magnify your name. Jesus, we worship your name. Even the demons worship your name. There is no other name like the name of Jesus. We magnify, we glorify, we exalt, we lift your name on high. We give you praise and glory and honor. Hallelujah. Lea tua ia foi le viinga ia te oe le ia fiafi. O le matau taulanga pati le male taele o matau loto. O le matau taulanga pati le matau vape atu ia via, ia via, ia via, ia via, ia via, oe! Via, oe lo matau. Hallelujah. Amanuia lau whanau le po. Talo wha petoe e leu sai o latou loto e whaatino le meu o latou whalongolongo e le fiafi le. No le monio meu matou talanoa ai, the reality of what is happening in the realm of the spirit. Demons are real, but the power of Jesus is more real than the devil. Le fiafi le tua, whaamanuia lau talamou, whaamanuia le tua lau whipese maiso na iso tala au, whaamanuia le pawatin, whaamanuia la inga tai lau talamou, whaamanuia ina iuso ma le tau whaafine wase sibaya maiso na imatua. Our friends and our partners, Father, I pray that you will bless them. Whaamanuia le atua ia ila tau maimo mai penga te whailangi. In New Zealand, Australia, America, Hawaii, o Papua, Rika Samoa, Hawaii. So se vaenga lo langi mai mo mai ai nisi le fiafi. Whaamanuia ia ila tau. Kava mato le mana lo toto ai atu ai ngare nei polo mata atua. The room of your fear, your folly, the inga ya te ono swafa Yesu. And every God's people shout, Amen. Every young people shout,